Henter Boneiru ta di fiesta awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ta tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan comediantenan cu Clark na timon nos ta vota. Bon tardi, un felis djabièrnè. Awe huntu ku nos un bia mas un programa Demokrata Informá. Na promé lugá un pabien felisitashon na un i tur ku Dia Internashonal di Dia di Idioma Materno. Awe ta un dia pa nos selebrá nos idioma tambe, papiamentu den esaki. Nos idioma ku nos ta sinti, eksperensiá, ekspresá i komuniká den dje. Pabien na tur nos habitantenan, tur nos kompatriotanan ku ta di mes biba ku nos idioma tambe. Awe djabièrnè nos tin un programa un bia mas pa nos papia di topikonan aktual ku ta andando. Anto pa nos refleha riba cierto punto. Den siman aki nos tin un programa na e mes un radio emisora aki. Nos a papia riba cierto topiconan. Pa mi ta kere mi ta bai un tiki riba topiconan recien cu ta actual. Pero banda di esey tambe mi ta kere ta bon pa nos papia awe riba algun otro topiconan cu nos mester tog pone atencion riba dje. Awe nos a kuminsá un tiki mas lat pasobra nos promé ku mi por a bin kinana mi mester a hasi un entrevista ku un grupo di studiante ku ta hasiendo un estudio riba e influensha di e migrashon na Boneiru. Anto basikamente e pregunta final ta ta kiko e Bishitantenan òf habitantenan resien di Boneiru mester hasi pa nos por bisa ku nan a burger in, manera bo lo bisa na hulandes, ku nan a bira parti di e komunidat. Tabata un un entrevista basta interesante, nos a dialogá ku otro riba e punto aki, anto nos ta tòg den e e proseso aki di hasi entrevista aki bo ta tòg formulá sierto kosnan ku nos ta eksperensiá un tiki mas konkreto. I bo ta ripará tòg un ehèmpel ku mi a usa den entrevista ta ku bo ta bisa wak Boneiru semper ta un lugá di migrashon i imigrashon. Hendenan ku ta bin djafó, ku ta bira parti Boneiru, ku ta biba kinanan. I Boneiru semper tabatin esaki pero nunka e no tabata algu ku tabata duna un estorbo. Mi duna un ehèmpel, no nos sinta akinan mi mes, mi mes famia. Tin hendenan di origen libanes, tin hendenan origen europeo, hulandes, Scandinavië, tin hendenan ku tambe sanger di ex katibo ku a bira liber den aña diesocho sesenta i tres, kementi un meskla di origen ta forma un persona despues di hopi aña riba e isla aki, pero no ta hasi un persona mas of menos boneriano. Anto e pregunta primordial ta e ora ei ta kiko ta e kos ku ta hasi nos boneriano? Anto ki momento un persona ku ta biba na Boneiru ta wòrdu akseptá di ta un boneriano? Anto esei hopi bia si bo refleh'é bon e no tin nada di haber ku di un e persona bin. So un ehempel, mi ta usa un ehempel den esaki, por ehempel mi propio welo, Julio Jul Abraham, ta un persona ku su tata tabata un migrante ku a bin for di Libanon. Prome persona ku a bin for di Libanon pasa New York, establese na Kòrsou, krea un famia na Kòrsou di kual un yu i su mes persona a bin Boneiru. Jul a muda di Kòrsou di un tata ku tabata un migrante bi biba Boneiru. Awor na Boneiru kinanan nos ta eksperensiá ku Jul no ta un boneriano, ku Jul no ta un yu de tera aki, ku e no por yama su mes boneriano, ku su yunan i desendientenan no por yama su mes boneriano. Anto. Mi ta kere ku e kontesta si nos en todo kaso mira e e e elogio, apresio i e forma kon e komunidat aki a akseptá Jul den nan kurason, den nos komunidat i i i i honr'é tambe pa años. Tin un kaya ku ta yamá na Jul, tin un busto ku e pueblo aki a a a regolá na memoria di Jul. Mi ta kere ta ta fácil pa en todo caso pa concluí cu e pueblo aki ta mira Jul como un yu di su tera. Anto yo esei tòg ta un un refleho ku mi bo ta bisa ku no tin di haber na unda bo a nase ku bo ta un yu di tera òf nò. Anto bo ta puntra bo mes ta kiko ta e kriteria ku nos ta usa na Boneiru pa nos bisa ku un hende ta boneriano, anto ki ora bo ta, anto kiko ta hasi bo boneriano. Anda bo mira den e historia di Boneiru, bo mira den periodo tin hendenan ku bini tur kaminda na biba Boneiru, pero den un forma òf otro nan a bira parti di e komunidat aki i nan a wòrdu akseptá komo parti di e komunidat aki. Anto un di e kosnan fundamental den esaki ta di mes no kuminsá ku ta ta usa e idioma komun ku nos tin ku ta papiamentu. Mi duna un ehèmpel, mi ta sinta aki na mes den studio, mi ta sinta ku un kolega, un persona mi konosé for dia mi ta chikitu. Un señor piloto, señor piloto no nase na Boneiru. No. Pero ken por bisa mi ku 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 e su famia, Feliciano Piloto, su famia, su yunan, su nietonan, su subrinonan, ku nan no ta boneriano? Ken? I un hende. Pasobra na Boneiru nos no ta wak di unda bo ta bin ku ta hasi bo boneriano òf no. Tin algun kos ku ta hasi nos boneriano, anto esei ta e kompartí di sierto prinsipionan ku nos tin komun, e rèspèt mutual ku nos tin pa otro i alabes tambe e esfuerso ku nos ta hasi huntu pa ta parti di e komunidat aki, entre otro e idioma ku nos ta usa komun, ku ta e idioma di papiamentu. Anto si bo mira bon, tin resientemente, di mes nos tur ta konsiente ku resientemente tin nos poblashon a krese drástikamente. Entre 2004 pa awor aki, den diesinku aña, dieseis aña, nos poblashon a duplifiká. 10.000 hende bira 20.000 hende. Anto bo tin ku puntra bo mes, ku den e periodo ei tin hopi hende a bin biba Boneiru pero nan ta aktuando mesun kos ku den pasado e gruponan ku ta bin Boneiru ta aktua, ku nan ta ke bira parti di e komunidat aki, ku nan tabata trata na siña e idioma, ku nan tabata trata di nos mantene nos idealnan komun. Si bo wak den pasado tambe nunka bo no tabata mira hendenan ta bin djafó. Of sorry, mi no por bisa ku nunka bo ta mira, pasobra bo ta eksperensi'é. Ku hende ta bin djafó, nan ta bin ku un sierto aktitut di arogansia bin bisa bo ku e isla di nan. Ta nan ta disidí kina nan. Pasobra nos tur sa kiko ta pasa den pasado yori. Un hende bin asina, kuminsá aktua asina, ta ta e ta dura masha no. Un seis luna, un aña, un aña i mei, dos aña asina aki, el a drenta avion bai bèk. Paso tiki tiki tur porta tabata sera pasobra na Boneiru nos tin un sentido di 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 komunalidat, un sentido di traha huntu, un sentido di ser humilde, kaminda ku nos no ke oponé, imponé riba yun hende kiko nan tin ku hasi òf lag'é hasi, anto nos no ta deseá tampoko pa yun hende imponé riba nos. Tin un kordialidat, un sierto rèspèt kon ta anda ku otro i ta mantené e rèspèt ei. Ku desakuerdo òf nò, ta mantené e rèspèt ei. Anto, esei mi ta kere ta un base ku ora bo tin un migrashon tan grandi, di un duplifikashon di bo poblashon, 10.000 pa 20.000, ku bo ta kuminsá pèrdí. Kaminda ku tin un grupo di hende bin ku otro propósito Boneiru. Awor nos por nenga no, sigur na Den Haag nan por nenga ku esaki por ta un problema ku nos mester tin frontera habrí pa tur persona ku bin di Hulanda. Pero nos. Ami no ta kompartí e opinion ei. Dikon? Paso simplemente e punto ta ku si Hulanda por ehèmpel ta tin e problema na Siria, nan mester abri frontera, 400.000 hende a muda for di Siria bai biba na Hulanda. Hulanda tin 17 miyon habitante. Hulanda a eksperensiá den 17 miyon habitante ku 400.000 Persona ku bin tabata un problema. Nan kultura ta bou di preshon. Masha problema tin na Hulanda. Na Boneiru ta tin 10.000 habitante, nos a bira 20.000. Pero nos si nos mag di eksperensiá esaki komo un problema òf un posibel problema pa nos kultura. Anto bo ta puntra bo mes e ora ei, ta di unda nos a saka e pensamentu ku esei no ta òf no por ta un problema pa nos kultura? Pa duna un ehèmpel pa nos relativ'é, e kuatershen mil habitantenan, kuatershen mil hendenan ku bai Hulanda bou di dieshete mil, dieshete mion habitantenan ta dos por shento so, dos i mei por shento mas o ménos, di agregashon riba e poblashon di Hulanda. Na Boneiru ta 100%. 100%. Kiko mi ke bisa ku esaki? Mi opinion ta ku tur hende ta bon bini na Boneiru. Semper nan lo ta bon bini. Pero, si bo ke bin Boneiru, bo mester ke ta parti di e komunidat i sosiedat boneriano tambe. Anto awe riba e dia materno di nos idioma, ta bon pa nos reflehá ta kiko ta un di e kriterianan primordial ku por pone pa bo bisa ku un hende ta tin gana, ta interesá pa integrá den bo komunidat. Anto esei ta e esfuerso ku e ta hasi pa komprondé i praktiká e idioma materno di nos isla, e lenga franka di nos isla, ku ta papimentu. So boneriano nos no ta eksigí hopi. Histórikamente nunka nos a eksigí hopi. Tin hende a bin biba Boneiru for di Portugal, for di Libanon, for di Hulanda, for di Merka, for di Ecuador, Colombia, San Domingo, Peru, di tur kaminda na biba Boneiru. Nan ta hasi esfuerso, siña idioma, maske kon kibrá ku nan a siñ'é, nan ta praktik'é i tur ku ta praktiká idioma awe nos ta mira nan mas komo boneriano ku kualke otro definishon ku nan ke duna nan mes. So mi bira puntra awor aki no, mi bira puntra Feliciano Piloto aki den sinta ku ta boneriano e ta bisa mi no e ta boneriano of no Feliciano? E por bira e ta bisa bo pero nos na Boneiru ta aksepta Feliciano komo boneriano? 100% Yu ta bis'é bai bek di ku no bo sali nunka in su bida ya ke ta. Loke mi por por ta konvensé Feliciano ke ta bisa bo ke ta antiano si. Por ta nunka boneriano pero antiano si mas ke esei, por lo menos esei. Pero e punto ta rumannan ku Boneiru semper tabata un lugá akseptivo. Pero e akseptashon ku nos tabata duna ta pasobra ku di dos banda ta tin un rèspèt, un rèspèt mutuo. Kaminda ku ta duna balor na otro. Boneriano no ta eksigí hopi pa bo ta mustra i ta parti di nos komunidat. Nos ta simplemente pidi pa tin rèspèt pa lokualnan nos tin komun, ku no ta mashá tampoko no, ku ta kosnan simpel. Tene ki nos na Boneiru ki un ta kana lomba sunú den sentro di siudat drenta tienda. Pasobra nos mayornan ku nos welo ku welanan ta duna nos un bon zundra bisa nos bisa un koribu lomba. Nos ta kumindá otro. Nos tin rèspèt pa nos grandinan. Nos ta trene nos isla limpi, nos no tira kos riba kaya. Nos no ta manera bo lo bisa reda otro, ke men papia malu di otro purba inkriminá otro den kosnan. Ta kosnan básiko i den esei nos ta trata di komuniká den un lenga ku nos tur ta nos tur ta komprondé. Un idioma ku nos tur ta komprendé ku ta papiamentu. I por final, biba bo bida, mi ta biba mi bida. I nos ta duna otro espasio pa biba nos bida. That's it. Simpel. I si bo mira hopi den migrantenan ku bin resien, nan bisa promé ku esei den añanan ochenta, nobenta ku ta e e grupo promé ku despues di 2004, Esunnan ku keda ta pasobra nan tin nan a kompartí e sintimiento i pensamentu ei. Nan tambe a sinti nan na kas den e sintimiento boneriano aki. Nan a sinti nan boneriano irespekto di unda nan a bin, di unda nan mayornan a bin. Kiko nan siudat di nasementu ta. Despues di 2004 tambe tin un gruponan grandi ku a bin. Den e grupo ei tambe tin hende ku tin e mesun sintimentu i pensamentu. I tin un grupito ku no tin e sintimentu ei. Nan a bin pa nan wak i nan por saka un benefisio propio pa un periodo kòrtiku sin ku nan ta sinti ku nan tin yun forma òf nesesidat pa integrá òf ta parti di e komunidat. Anto e ora bo no ta parti di e komunidat ta nifiká ku bo no ta boneriano tampoko. Anto e no por ta ku den e sentido ei bo no ta sinti bo mará na e komunidat, bo no ke mara bo mes na e komunidat tampoko, ta kon bo ta kere e ora ei ku bo por tin un influensha riba desaroyo, destino, direkshon di e komunidat aki? Dikon? Mi ta hasi pregunta aki, dikon mi ta trese topiko aki? Nos a hasi pregunta, mi a menshoná bia pasá kaba riba e trayekto di derecho di domisilio. Kaminda ku nos ta bisa ku nos ta haña ku bo mester bin ku un definishon di ken ta boneriano, anto ora basá riba e definishon ei bo ta haña sierto derecho. E definishon pa nos ta pa bo tin derecho di, pa e derechonan ku bo ta haña si bo tin derecho di domisilio, derecho ku bo por vota, derecho pa kumpra propiedat, derecho pa habri negoshi. Si bo no ta boneriano, bo no mester por tin e derechonan aki riba Boneiru. Anto kon bo ta haña e derechonan aki? Simplemente si bo ta boneriano. Ki ora bo ta boneriano? Si un di bo mayornan ya tin derecho di domicilio caba, anto ora bo a nace for di un mayor cu tin derecho di domicilio, si bo mes persona a nace akinan, of si bo no a nace akinanan, si bo tin e nacionalidad di e lugar, bo a biba cinco aña na Boneiru y bo ta papia e idioma ku ta papia na Boneiru ku ta papiamentu. Si bo kumpli ku e rekisitonan ei, bo por apliká pa haña derecho di domisilio. Anto ta ora bo tin derecho di domisilio bo mester haña derecho di vota, te ora ei bo por kumpra propiedat, te ora ei bo por habri negoshi. Esaki no kos ku nos ta pens'é riba nos mes, ta kosnan ku ta komun. Na varios isla y pais na mundo, cos cu ta normal. Anto esaki ta necesario pasobra, wak, bo ta kere cu ta normal. Manera mi bisa, mi tene entrevista awe cu un studiante di Hulanda cu e ta haci pregunta di e presion cu tin riba poblacion di Bonaire. Mi a puntra e mes, mi di cune, mi a puntra con largo e ta keda Bonaire, di cu mi si dos luna y mei, tres luna. Mi di ok, imagina bo e aña aki ta un aña di eleccion, bo a yega laga nos bisa diesnuebe di januari, dia binti januari a cera kiesregister, eleccion ta den februari, abo cu ta kinan pa tres luna por vota y dicidi direccion di e isla aki. Bo ta di acuerdo cu esey? E ta bisa mi imposibel, no, cu e un mes un por. Si no ta asi, anto dikon e no mester por? Pasobra wak, si nos tabata un munisipio di Hulanda komun i koriente, no ta un problema. Pasobra ta kosnan básiko di e lugá bo ta rigi, kosnan di un munisipio. Pero e punto ta, nos ta un munisipio spesial. Kaminda ku kosnan ku ta normal pa Hulanda no ta normal pa Boneiru. Nos situashon di bijstand. Onderstand. Nos social minimo ta mas abou, hopi mas abou ke ta na Hulanda. No tin kinderbijslag na Boneiru. Sorry, no tin tin kinderbijslag mas abou ku lokual ku e ta na Hulanda. Nos no tin kindgebonden budget na Boneiru. Opvang no ta subsidiá manera ta na Boneiru. Nos onderstand no ta na nivel ke ta na Hulanda. No tin transporte públiko manera tin na Hulanda. Ke men hopi di e derechonan ku ta fundamental ku tin na Hulanda kaba no tin na Boneiru. Kende ta nifiká bo representantenan akinan no tin solamente un área lokal ku nan tin dirigí i rigi, nan mester hiba un diálogo, nan mester hiba un negosiashon i nan mester kontraarestá tambe lokual ta susediendo na Den Haag. I nan mester tuma posishon pa esaki. Awor kon un persona ku tin apenas tres luna na Boneiru òf seis luna òf un aña por komprondé e kompleksidat di e situashon aki ku no ta igual ke ta na Hulanda te ke por hasi un huisio ki ta direkshon ku mester hiba? E studiante mes ta kontestá ku bo no por. Praktikamente ta imposibel ku un persona asina por tin derecho di voto, pero e tin. Anto kaminda ku e problema ta bira mas grandi, ku nos a bisa ku un par di bia, manera mi menshoná e derecho di domisilio, anto nos mester sòru pa nos mes por dirigí i hasi muchu mas akinan. Dikon? Na e momento aki nos tin un parlamento na Hulanda ku ta di dos kámara, ku ta Staten-Generaal, ku bo tin Tweede Kamer, Eerste Kamer. Eerste Kamer 75 miembro, 150 miembro na Tweede Kamer. Di e 225 miembronan aki di Staten-Generaal, ni unu no ta biba na Boneiru. Ni unu. Pero nan ta traha lei ku ta diferente di lokual e ta na Hulanda pa Boneiru, pero nan yun no tin ku biba bou di e lei ku nan ta traha. Ke ora Staatssecretaris na Hulanda disidí ku ta 945 dòler so e mínimo sosial ta, yun yu, ruman, subrino, prima, tanta, mama, tata, opa ku oma di yun miembro di Staten-Generaal tin ku biba bou di e desishon di e Staatssecretaris ei. Awe e pregunta ta, Si tabata tin dos of tres miembro di Tweede Kamer ku su ruman ta den un situashon di problema finansiero of of pobresa of ke tin yu anto ku e mester disidí pa traha lei na Hulanda of papia ku Staatssecretaris anto e ta wak su ruman ta bin kas e ruman por hiba su yu opvang pasobra e por paga opvang. Opvang no ta subsidiá, e minimum sosial ta ta 945. Bo ta kere ke Tweede Kamer, mi mi Tweede Kamer ei ta keda ketu manera ta kedando ketu na Hulanda awoki? Bo ta kere ku nan ta akseptá e nivel aki sabiendo ke ta wak su ruman ku su subrino ta pasa den doló? Nan lo no aksept'é. Pero ta pasó nan no tin ku biba bou di leinan ku nan ta traha. Pasó e no tin efekto riba nan, e ta fásil pa hustifiká i akseptá e nivel baho kaminda ku nos pueblo sí tin ku biba bou di dje. Anto e pregunta ta, kon un persona ku ta traha lei por hasi esaki si e mes no ta biba bou di efektonan di e lei ku e ta traha? Su famia, su ser kerinan, su gremio no ta biba bou di e lei di kual kel a traha. Anto einan bo ta mira e desbalansa di e forma kon nos struktura ta hinká den otro ku ta trese e frikshonnan ku tin riba nos isla. Nos posishon pa nos. Tin mas di bisa riba nos isla no ta un posishon emoshonal, e ta un posishon rashonal. Pasa un hende ku no ta biba bou di e slanan i konsekuensianan di su desishon, nunka por wòrdu poné den posishon di outoridat pa tuma e desishonnan ei. I p'e motibu ei nos mester sigui i keda boga pa nos duna prioridatnan ku ta bon pa nos pueblo. Rumannan, pa e djabièrnè aki nos ta keda te aki. Mi kier a gradisí boso pa ta huntu ku nos. Nos diskulpa, nos a kusa un tiki lat, pero mi ta spera ku e mensahe ku nos a trese awe ta algu ta pone nos pensa. Un felis, felis djabièrnè, un felis Dia Internashonal di nos idioma materno Papiamentu i alabes un felis fin di siman di Karnaval. Disfrutá, disfrutá positivo, pasa dushi, pero semper kuida bo kurpa. Un felis wikènt i te otro siman. Henter Boneiru ta di fiesta we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou.